Apez a zo dissanvel gant disclose, ma fel dit, e neket ur media en gounen, hag ahe payet ve an enklasko gant disclose, hag goudeze e ve roet da mediaioù a zo partenaire, ma fel dit. Neuze, da skwer un enklask gret gant kazetennerien disclose, a vo en bornet e Mediapart, pe Telegram, hag e Arte, hag e France Culture, ma fel dit e ve roet d'ar mediaioù. Un doareal da vout dizar davad gant ar pezh a ve produet gant disclose, quoi. Ur media a zo en embregerez memestra. Ma peus neuze red edei kaout a ran evit mont en dro hag kaout a lehen da veva, kaout traoù nevez un tamm pe tost bemde. Setu perak e diesa a ran taoui en klaskou ir da skwer, ze zo reger. Nebeut misvechou so e voedet disclose en da rempren ga Juliette hag ie henseurtet a kenseurtezet da ginnig deus sevel ur seurt media var liv e Breizh. Ben kenta oa ur sort antenne disclose ba Breizh hag ben ar fin ez eus be dibabet kroui ur gevredigez dieub nom ket un disclose bezet ach ni zo splan e mem ez doare eget disclose, mem ez model ma fel dit hag soutenet ganto pen da ben. Mais memestra un dra un tamm dizar. A Breizh e ne a ranvran kenta a vo gant ur media evel splan. Me jonjin e vezezom zen klaskoudoun en ur bern lerioù hag var ur bern d'anvechou. Ahe gere Breizh ez eus tout an d'anvechou tro-dro d'an agro-industriez hag ie tout ar pez a zo ar fivou sokial a zo kreñv war e Breizh bezeus ma fel dit kazetennerien pres da labourat bezeus ie ur gevredigez a zo digor hag a zo laouen da gaout an enklaskouze. Tu perak marteze ebe lancet e Breizh eget valerioal, mais dam chanj e vefe ezom e renvroioal ie, quoi.